I video no nai di hasni simi paithak jora kaisa charai 12 bosorni bo yakung yak sinjang jagoi yakung yak swna hini toyo akhulmani khiri mai Bai Waloi buthaloi yakung yak joto sachogoi jaipar jaka ingkai kaisa jaga tongo beharai hini tok ingkai o toini bumung kha khagara toipo o toyo o khiri mai no romoiti saka bini ojon se pura 4 kuintal kabung 4 kuintal ingkai 4 kuintal jaiti khiri mai bai 12 bosor ni Charai Waloi tilang jagai arta upai toyo sai asarogoi thalai yakung yak joto sachogoi jaipar kha nai di video no pura pargoi nai di